«Россия» телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эрттенги бериуюн башлайды. Эрттен ашхы болсун, республика! Бизни студиябызны къонакълары ала хар къуру да миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан джашлары эмда къызларыдыла. Алай эсе уа, келигиз, башлайыкъ. Бизни къралыбызда литературагъа эмда драматургияны айныуна уллу юлюшюн къошхан белгили драматург эмда джазыучу Александр Островскийни 200 джыллыгъын белгилерикдиле. Ол ишге къарачай театр къалай къошулады? Ол ишде къарачай театр къалай белгилейди? Аны юсюнден биз ушакъ этерге Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, миллетибизни белгили фахмулу джашы Гочияланы Русланны чакъыргъанбыз. Руслан, эрттенги студиябызда сени кёрюрге бек къууанабыз. Кесинг айтхандан, биз да билгенден, Александр Островскийни 200 джыллыгъын белгилейдиле. Сизни театр анга къаллай юлюшюн къошады? Аллах разы болсун, сау бол, Зумрат. Энди бизни театр, анга не зат иши бар деб, миллетни къараучуларыны сорлукълары да болур. Алай а биз бу джазыучугъа, бу драматургга эки кере эс бёлгенбиз. Не ючюн десенг, керти да былай уллу театр болсанг, профессионал театр болсанг, ол тюрлю-тюрлю миллетлени пьесаларын салыргъа керекди. Биринчи орус классиканы, къайдам, француз классиканы, испан, итальян классиканы биз салмагъан джокъду. Мынга да биз биринчи 1983 джыл муну «Невольницы» деген пьесасына эс бёледи да, Такъчукъланы Борис, джандетли болсун. Сора анга да «Джесир тиширыула» деб, аллай биринчи алай салгъан эдик биз ол пьесаны. 83 джыл, кёб кере кезледе да кёргюзгенбиз аны. Сора энди 12 джыл, ма бу ёмюрде, 12 джылда «Не всё коту масленица» деген пьесасына кёре салыннган, къарачайча аны аты «Уллу къапма къарылырса». Анга да эс бёлебиз. Сёз ючюн, къараучула соргъа боллукъла, былай билмегенле да, кимди бу, эслерине тюшюрюрге излейме. Бу Александр Николаевич Островский деген кимди? Ол белгили драматург. Ол орус театрыны магъанасын, тутарын, затны барын да джарашдыргъан аллай бир драматургду да. Сора аны эсге салыр ючюн, хар бирибиз да школда окъугъанбыз. Уллайгъан адамланы да эслерине тюшюрлюкдюле, школну программасында орус литературада «Гроза» деб пьеса бар эди. Анга кёре биз изложенияла да, сочиненияла да, экзаменле да бергенбиз. Ма ол «Гроза» дегенни автору олду. «Свадьба Бальзаминова». «Свадьба Бальзаминова», Вицин ойнайды, аны хаманда кёргюзгенлей турала. Ол, къайдам, «Свои люди», «Сочтёмся», «Без вины виноватые». Аллай муну чыгъармалары кёбдю. Сёз ючюн, биз муну, къагъыт келгенди Москвадан, этигиз мынга бир неме, муну 200 толуйду муну туугъанына дегенин айтыб, ма бу быйыл алай болады дегенлеринде. Сора биз эсибизге тюшеди да. Энди ол биринчи салгъаныбыз, 83 джыл, анга аны джазыуу, записи зат джокъду. Амма бусагъатда биз, записибиз болгъан, ол «Уллу къапма къарылырса» деб, анда ойнагъан артистле Россия Федерацияны халкъ артисти Акъбаляны Назирет, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти Акъбаляны Ума, артистле Созарокъланы Дахир, Бадахланы Асият, сора Россия Федерацияны да махтаулу артисти Хапчаланы Роза, джандетли болсун, кёб болмай ауушханды, Аллах рахмат этсин аны да. Биз ма аны салыб, биз салыргъа керекбиз аллай затланы. Баш магъанасы не затды бу спектакльни? Спектакльни магъанасы, бай адам болуб, кесин не затын да ачха бла тындырыб тургъан бир адам болады да бу. Айхай, ачха бла хар нени да сатыб алалмайса. Адамны сюймеклигин сатыб алалмайса, адамны кереклисин сатыб алалмайса. Сёз ючюн, бу кесини эгечинден туугъан джаш юйленирге излейди да, аны ол сайлагъан къызгъа кёз атады да бу бай киши. «Уллу къапма къарылырса» деб аны айтады. Алайда джаш сабий къызчыкъгъа. Ачхам барды дегенин айтыб, къарт киши кёз атыб, аллайла да болгъан этелле. Аны ючюн бу комедияланы джазгъан кёбюсюне. Муну пьесалары бютеу Эресейде барадыла. Бютеу Эресей, столичный театрла, затлада. Ол аны пьесаларына кёре болгъан театр салгъан этеди. Станиславский да анга кёре юреннгенди, Булгаков да анга кёре юреннгенди. Сора ма муну бу юбилейин, 200 джыл толгъан юбилейин бютеу Эресей этген этеди. Биз да аны былайда былай бир эсге тюшюре, артистлерибизни да ойнагъанларын, бу 12-чи джыл джазылгъанды. ойнагъанларын да кёре келе, биз да кесибизни юлюшюбюзню къошаргъа деп, аны ючюн тебирегенбиз бюгюн былайда, сени бла тюбешип. Руслан, энди кел, бир кере кёрген игит дейле. Бизни хапарыбыздан эсе, бизге къарагъанлагъа ол спектакльден кесекчикни кёргюзейик. Къарагъыз, юзюклерине къарасынла, хо. Алайды да, багъалы къараучула, «Уллу къапма, къарылырса» деген спектакльден юзюкге къараргъа барыгъызны да чакъырабыз. Ха, мен да келдим сени бу мискин юйчюгюнге. Бек да разыбыз адамгъа санап келгенигизге, Эрмил Зотыч, сау келигиз, хош келигиз. Санайма адамгъа, Федосеевна, санайма. Багъалата бил аны. Быллай къонакъны сакъламай эдигиз да, э? Сакълагъан да этейик, сакъларгъа да базалмайыкъ. Да къалай? Джумушчугъуздан кедирме хазыр болуп турсунла деп билдирген шо эди. Хо, да джумушчугъуз былай санчаракъ тюйюлдю. Тилин чайнай-чайнай бир зат айтхынчы. Къалай? Къууанч халда секиремисе былай? Аз-маз. Огъай, алай джарамай. Къууанч халда джашаргъа талпы, тар къуруду. Ананг кёлюнг къалдыргъаны болса, таймаздан манга билдире тур. Тилейбиз олтуруругъузну, Эрмил Зотыч. Олтуругъуз, олтуругъуз. Руслан, биз билгенден, энди сизни театр, сен кёп къыйынынгы саласа бизни театр айныр ючюн, бизни къараучулагъа кеслерини иги затларын, фахмуларын да кёргюзюр ючюн. Бусагъатчыкъда театрны баш мураты не затды? Не бла кюрешириксиз? Ма бусагъатда биз кюреше тургъан Джангы джылгъа дери, энди былай деп айтыргъа, энди аны кескин да этгенбиз кюнюн, 22-синде Чапай элни Джарыкълыкъ юйюнде, биз анда турабыз да. Кёргюзтген этерикбиз къарачай тилде драманы, бек магъаналы драманы кёргюзтюрюкбюз. Аны малкъар джаш джазгъанды, «Ёлмезени Мурадин» деп, салгъан да малкъар джашды. Атмурзаланы Магомет ойнагъан, барыбыз да артистле ойнайбыз анда. Аны магъанасы уллу болгъан спектакльди. Ол аллай пьесады. Хар ким кесин таныгъан этерикди аны кёрсе. Ол спектакльни кёрсе, сёз ючюн, къарт къатын бла къарт киши кеслери элде турадыла, уллу юйде турадыла. Къызы да, джашлары да, быланы сабийлери шахаргъа кёчюп кетгенле, анда турала, туудукълары да андадыла. Сора быланы акъылларына келеди да сабийлерини, къыз бла джашдыла. Келип, юйню сатдырып, алагъа да бир однокомнатный квартира алып, къатларына джыябыз деп. Сора андан тюшген 10 миллионну да кеслерини бизнеслерине салып, алай этерге умут этип келелле. Умут этип келселе, къарт сатаргъа унамайды. Мени ёлюгюмю былайдан чыгъарыгъыз, мен былайдан кетерик тюлме, мени атам, мени къарт атам да былайда джашагъанды дегенин айтып, аны джашауда кесибиз барыбыз да кёрюп турабыз. Ала да кеслерин кёпдюрюп, эки-юч кере да келедиле, унамайды бу алагъа. Алай а туудукъчугъу наркотикле бла тутулуп къалады да, аны андан башын алыр ючюн 10 миллион керек болады да. Къарт киши аны сатады да, быладан да айырылады, джашчыкъны башын алады тюрмеден да, неден да алады башын. Но ол наркотиклени джюрютген адамлагъа берирге керек эди, милиционерлеге тюл. Была милиционерле муну ызындан тюшгенинде, полиция бу суугъа тибигенди да, наркотикни багъасын къайтарыргъа керекди да ол бандитлеге. Ол себепден къарт кеси къалады, алайда къатыны да ауушады. Аны бла къарт турады да, дом престарелых дейле, къартланы багъыучу юйге кетип къалады. Не ючюн салабыз биз аны? Биз билгенден, хапар билгенме, ма бизни Къарачай-Черкес Республикада бек кёп къарачайлыладан бардыла ол къартланы бакъгъан юйде тургъанла къарачайлыла. Быланы джууукълары джокъмуду, алары джокъмуду, былары джокъмуду, къалай болады, алай болмасын, неге атылала деп. Малкъарда да беш-алты адам бар эди, ма режиссёр аны салгъан. Барыбыз да джыйылып, алайда организация, аланы бери алып, джууукъларын тапдырып, сыйыргъанбыз, деди, ол юйден. Бизде алай болмасын. Наркотикле бла кюрешмесинле. Ата-ананы сюйсюнле, Аланы джашагъан джерлерине алып барып, тыгъыр квартирлеге салып, алайды да, мапсагъачды. Мен аны кесим 100 кере кёргенме. Аны кёрген адам: «Хо, ма ала алай этген эле, была былай этген эле, биз билебиз аны», — деп къоярыкъдыла. Аны ючюн ол бек магъаналы спектакльди. Ма аны салып, 22-синде. Аты къалайды? Аны аты «Шошлукъну чюйресиди». «Шошлукъну чюйреси», орусча аны аты «Изнанка тишины» дейди. Шошлукъну, шош бола тургъанлай, чюйресине айланып къалады да алайда. Сора барын да, ма муну барын да къатышдыргъан, ма бу адамлагъа джин деген барды да, чот. Аны джини барды, муну джини барды. Сакъ болугъуз джинге. Джинди барын да этип айланнган. Джинледиле, деп айтады. Сора джин келеди да чыгъып, юйню затын ойгъан этеди джин. Кюлюп, алайда ойнагъан этеди адам джинни. Учуп келип, джин алайда богъаны чачы-къучу этип, юйню, ол немени, отоуну затын барын да баш тюбюне этип кетип, къарт да кетеди. Джетдими, къалдымы, хапарыбыз джокъду. Руслан, мен ангылагъанча, бу спектакльден да бек адамла кеслерине оюм этерча аллай бир ишди деп акъылым алайды. Не уа бурундан келеди бизде, къайдам, къартха сый бере. Къартны ёмюрде да тюртмегендиле бизни миллетде, артыкъ да бек къарачай миллет сыйын кёреди. А джаш адамла уа наркотикледен кери турсунла. Сизни театрыгъызда бек фахмулу адамла ойнайдыла. Театр мындан ары да джашнасын. Иги хапарларыгъыз бла атыгъыз саулай дуниягъа да айтылсын. Аллах разы болсун. Сау болугъуз студиябызгъа келгенигизге. Сау болугъуз, сау болугъуз. Келеди, дедичка келеди, неме, чалмашчыкъ, биргесине да ол сарычач. Къарачач болурму? Къарачач эсе да, келелле, келелле. А сора бирге келгенлери не? Барлыкъса. Барлыкъса. Ай! Сау келигиз, олтуругъуз. Кюнюгюз ашхы болсун. Алдыгъызмы? Ох, мардасыз уллу бюсюреу, Эрмил Зотыч. Бир кёп джоюлгъансыз. Бизге кёре багъалыракъ да кёрюнеди. Неди бу джырлау, Федосеевна? Кимге багъа кёрюнсе да, меннге алай кёрюнмейди. Уллу заран джетдирмеген ушайма да кесиме. Ташдан ишленнген юйню бермеген ушайма да саугъагъа. Ол бир къуру затчыкъны джибергениме, аллай уллу бюсюреу неге керекди? Бир багъалы затды деп. Сизге бир къуру затчыкъ кёрюнсе, бизге да тынч боллукъду. Алыргъа уялгъан буйрукъман. Не уялгъан буйрукъгъан, Дарья Федосеевна? Бир да бир сан этмегиз. Ол бир джол бу биреуню къыстап джибергениме кёлюгюз къалмасын. Энди уа ма кесим алып келеме. Олтуругъуз. Тилейбиз, олтуругъуз. Энди ол сыйы дженгнген адам болгъанды. Кесини да капиталы барды. Эсде болуру да алай эди. Да сора мен аны биргеме нек келтиргенме бери сора? А? Телине зымпыкъла болмасала дунияда, джашау дамсыз кёрюнюр эди, Федосеевна. Бурун заманлада чамчыла, накъырдачыла да бар эдиле. Энди ала да къуругъанла, къайры таслагъан эдиле. Алайды да, о биреу бюгюн бизни кёзюбюзню бир ачсын. Ол тюрсюннге кирирге излемей эсе, нек келгенди бери сора? Кимди аны былайда аллын тыйгъан? Мени барыр джерим джокъду, дяденька. Сизни сенекелеригизге тёзерге юреннгенбиз. Мен былайда бир кесек мычыйым, юйню хозяйкалары мени атымы чий телге чыгъарып, кёлюмю иги ашхы бузгъунчу. Эшитдигизми, Федосеевна? Сиз кюлюрге хазыр эсегиз, бюгюн мен сизни бек аламат кюлдюрейим. Юйленир умуту барды ол биреуню. Эртде болуру да алай эди. Федосеевна. Экисин былай бир-бири къатларына олтуртуп бир кёрюрмю эдик? Олтуртайыкъ, олтуртайыкъ, нек болмайды олтуртургъа? Олтуругъуз, олтуругъуз. Айып этмегиз. Не ючюн бу тукъум сенеке этгенигиз? Олтуругъуз, хата джокъду. Олтурмайма. Федосеевна! Тап бара тюлмю? Кетди дагъы, тюлмю? Эй, зымбыкъ! Олтурдунгму келин бла? Бардасын бил. Не ючюн? Аны ючюндю, бу келин асыры аламатлыкъ этеди сеннге. Джетишмейсе сен анга. Нек джетишмейме? Мени сагъатым 2-ге тюшдю. Аллы бла сен андан сорургъа керексе, сенден маджал киеулюгюнг бармыды, огъесе джокъмуду? Айт, Агничка, тартынма да, айт. Ол а, ол а маменька айтханнга кёреди. Не маменькагъа къалгъанса сен, а? Аны къуртханы, асыры къууаннгандан кёзлеринде алтын апасла ойнай турады. Ангыламайма, Эрмек Зотыч. Къалай ангыламайса? Не? Тюрсюнюнге ол масканы ат ары. Тартыннганма эсе ол биреуден. Ол кесибизни адам. Аны тышында ол бармыды, джокъмуду, бары да бир болду. Федосеевна, эртдеден бери билиб турама, кёрюб турама, сен мени аллымда тобукъланыргъа талпыб тургъанынгы. Кесинги тыйыб тургъанлыкъгъа. Тобукъланыргъа да боллукъ эди, алай а не зат ючюн? Не зат ючюн? Джокъду былайда заман чам да къырда тизе тургъан. Чам да, накъырда да этмейбиз. Нек симсиренгенсе? Статуйча! Федосеевна, разылыгъынгы билдир. Иконаны къолунга алсанг, мен да баш урурма сеннге, сыйынгы да кёрюрме. Разылыкъны билдирген къыйын тюлдю, Эрмек Зотыч. Алай а сен менден бир сор, аллай затха кёлюнг барлыкъмыды деб. Мен, Эрмек Зотыч, аллай оюмгъа келгенме. Сен тоюгъуздан сора бир ыйыкъдан ёллюкме деб расписка берсенг, мен сагъыш этерге да болурма, сеннге берейимми, алайыммы деб. Неле, неле дейсе? Юй джаланнгачла! Эсигизни джыйыгъыз! Мен былайдан ачыуланыб чыкъгъаным болса, джан-джаныгъызны таларча болмагъыз. Ачыуландырмагъыз мени энди. Ачыулансанг, ачыуланмасанг да, ол сени ишингди. Федосеевна, не болгъан сеннге? Кёзбауму этилген? Миллион кёкденми тюшген сеннге? Менден бай киеулюгюнгмю бар? Джокъду бизни киеулюклерибиз. Алай а, шанда бир джаш барды. Джазыкъ, былай бир баш кётюралса эди. Деменгили иши болса, арам-къарам этмейин, бериб къоярыкъма. Марья Федосеевна! Ма, Марья Федосеевна! Ма, алыгъыз муну. Мындан ары бютеу къуллукъ этген ючюн дагъы бирден алгъанма. Энди кесим бир иш къурарча болгъанма. Андан игиси къайда эди? Да асыры кёб тюлмю? Бир капеги кем болмай, 15 мингди. Энди сизни да джарашыргъа да боллукъду. Энди ангылашылды. Къаллай ачхагъа къууанч этерге хазырланнганыгъыз, къаллай ачхагъа терилтгенигиз кесигизни танылды. Агничка, Федосеевна, бу ачханы урланнган ачхадан башхасы джокъду. Бюгюн ол ачханы менден джалбарып, джалынып, тобукъланып, джылау аллы болуп, кючден алгъан. Бир тохамер джылау аллы болмагъанма, дяденька. Кесими къуллугъум ючюн даулар алгъанма. Сагъатха дери сау боллукъ тиленнгенсе, ёлюмден къутхармасам. Болду. Кеси кесин соярын ангылагъанымда. Ол дегенигиз, дяденька. Бир да къарамай соярыкъ эдинг кесинги. Алыннган адамлай этип эсими алып къойгъанынг, а? Дяденька, бу джашланы кёзюнде кеси кесин сояргъа къалай болады? Да неге алып айланайым? Бычакъны бир генге. Нек тиреген эдинг бычакъны бойнунга? Чик-чик этеме деп. Оюннга? Ма, Маланья, хайырын кёр. Ай, гудучу! Эй, нек болама гудучу? Эр адамны капегине къатын аламан. Агничка, къойма муну къатынга. Къойма муну къатынга. Мен андан онглума, чомартма, ариу сёзлюме. Юсюнгю бриллиант ташладан жасарыкъма, Агния. Агния, ачхамы дейсе? Ачхамы дейсе? Ма! Ма, Агния! Бол ачхадан эсе, беш къатха кёп, 10 000 тууарны багъасы! Банкда да миллион! Агния, къаллай юйюм барды мени, мазаллы ташдан ишленнген, деменгили. Дунияда деменгилиди. Алай а ким къууанады? Сен да ананг ашар ючюн къалмагъанча кёрюнесе. Сени башынгда. Андан сени акъылынг, андан уллу тил. Федосеевна! Бир жазыкъсынсанг а мени, Федосеевна! Ёксюзме мен! Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Биз сизге хапар айтырча эмда кёргюзтюрча иги хапарларыбыз кёп болсунла. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.